Yejeje, lelo lilipandagila na nkima fulani, nakupembeleja nkima uyo yatolile. Tomoko ng'wenekele, nulu master harusi, ningila hangi. Huna jaga wangaluke busoga, naboka ng'wana bamanga, nalija manjiwe, nalombaga kubata. U ng'wenuyo, mulikakumbukaga lingi ka jipindi jene akanchomoko muna Kayenze. Akakayomba giki, gali hakwiza ntimve, na kududukila a bana ntimve, kujinha matanda adatu datu. Na giki ulu ubita nulu imo ningi kung'winha milioni. Mulikakumbuka kana akadima jipindi jene, kanchomoko ka muna Mpanda, ka muna Kayenze. Sasa, nina taarifa jako. Kashinaga igizile ntimve, kimya kimya no kanyaka. Sasa, nilelo nakadimaga, akanchomoko, kabomu. Sasa, ehukumu yako lulu tofauti na ya jipindi jene. Ande nakaningeleja. Ilelo lulu, ndoji buti lya jeje, ndoja ukaningeleja. Ilelo umo naligitila, yokubiza mfano. Akantisha kuntula mpaka nabiluhe, je. Akunibiluhe unene? Ninaye, ali mumu. Sasa, unchomoko uyo uloyomba adinhe matanda adatu. Ilelo lulu nandimaga, nanzwalilaga na jeje. Saga saga. Nandimaga, igolo ikesi yakwe dulidegeleka. Ukulwa alimala nanghwe ginehe. Iyo nene nalihakikisha giki ulu alimala nu Kulwa. Aha nyango dulu aligiza kubita ugwibadi uyu. Yani abite bo ntwe, yani, alibole mpaka litanduke ilibadi lini lili. Wiza afuma ulu chene muhwabitila aha. Aha. Ulu alifuma duhu, umanya nili jeje. Ilelo, nalibona banhu bingi kweli kweli. Bizaga kudegeleka hukumu ya ng'wa nchomoko uyo dandimile. Nalibona ihanze banhu bingi kweli. Ila lulu nayutogwa ilelo nabuji iswali limo duhu. Ivi, bangi abo ng'wazunyaga ilelo nchomoko anyongwe? Basi sawa, anyongwe leo leo. Giki bayomba banhu wape wengi. Wape wengi. Nene nazunyaga. Hukumu ya ng'wa nchomoko, inabidi tu anyongwe, ande chene bayomba banhu. Babo ng'ono yoge, anyongwe, wape wengi bahaya. Wengi wape, asa mamno pya mingi kutana kimaga na galike, ndagana lomba ikanyongwe. Ndola kakutumo letira hano. Lishindika na kushindika lo kipo. Basi, jamani, ananyongwa sasa. Alinyongwa ni chene? Alinyongwa. Ina maana mchomoko afanye nini? Anyongwe. Anyongwa. Sasa, aiseru tegine. Tujage, ande chene. Leo. Unani? Ikinerwe shiniko? Sawa. Hey. Kinehe naye? Bantu kushinaga na toyo kunyonga banhu. Buli, buli, buli. Sasa, wigela ungi, aliho ungi, aitanwa Safari ya Maisha. Safari ya Maisha. Aliyomba giki, alibilinga ngu busulija hakaya fulani ng'wa mnhu. Sasa, alibilinga, yani, pya banhu, mba tukasulija. Hamo angu, ng'wana ni wamba kujusulija. Nalibilinga busulija. Tutalalaga bachoji. Kuja kashishi. Alinyone wala mulunja. Nini yo? Otu bingi, halafu babilinga kwa bantu chene, bingi chene ki. Halafu ohaya kinedemu, chazengwa ki? Chazengwa numba jaki? Tujaki wa tukibonekeje. Unamhala lepitokela munyenya. Ila, ung'unu uyu ulimana ndoni kesi yako kujitegele kung'unu. Ung'unu moja kwa moja twabitile. Sasa. Kubucha ya nyama ja banhu. Sasa, kamanda, tunakuomba mara moja. Namanike dessert tia kaza, tuli fresh. Tuli complete. Tuli full. Kamanda, kwani hujavaa kofia? Ah, basi na. Ah, ulikuwa unafua fua. Unajiandaa kuandaa za kazi. Sawa, sasa kuna mmoja anaitwa Safari ya Maisha. Anaongea upuuzi. Aliomba banhu, obilinga banhu kujusweja kaya ng'wa munhu. Sasa hizo kauli ndo ambazo mimi sizitaki. Ande, sasa akakamatwa mara moja. Aletwe hapo mahakamani. Sawa. Umeelewa? Kavae kofia ya kazi. Utaondoka na Mungu apige hapo. Ukafanye kazi hiyo. Jagi mukafanye kazi hiyo. Safari ya Maisha, namone raha. Lelo, ehe, ina maana hukumu yakwe anyongwe mbele ya watu wote hawa. Pye weze, angu, mlibanga hanga ng'wa, mle hanga Safari ya Maisha. Ya, isi tutegeleke kesi yakwe gete. Pya banhu. Pya banhu. Pya banhu. Jagi, jagi. Mukafanye hiyo kazi. Kama kawaida. Abashabiki bane mukanifuatiliaga, nawapeni hongera sana, safi. Mfano giti liliho ishabiki lyane lidi sana. Ili nili li Malendeja, ng'wana Pangalasi. Kwana kumana unyomba tu Malendeja ng'wana Pangalasi. Sasa u Malendeja ng'wenuyu, nakamuwila kali sehemu ja kunu kabla utinashika, utinaja ni jija matundu, imomba momba, kunu ushokashokaga ha ilemba aho, sehemu ja Kamkusi. Utongi kiliho ngomeni, Kamkusi hanaho. Ng'wa chai. Konja na hene, nyitonja ya hene. Shabiki sana ng'wa kulwa mahakama. Pamoja na Ndamaji Kushilaga. Na Limbulu Chagola. Ko shabiki abalingi bana bo. Ndimi tu yoyi. Ndaji ya mang'ombe. Safi, na ng'hana ulu wesanga ili kwidima. Yalukigilaga. Fresh, ndaji tu fulani gikili safi gete. Malendeja ng'wana Pangalasi. Shabiki one sana, ninampenda mno. Yani, kwanza natafuta siku nionane naye. Sijui nitampa kitu gani. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali, namu-appreciate. Kiingereza na, yani, nantogilwe. Uyo nashita kuwasiliana nayo. Malendeja yeneyo. Jiliho namba jayo. Leo nakujifunya. Leo hapa chini halo. Iji njo namba jayo, Malendeja ng'wana Pangalasi, namba jayo iji nijo. Kosolage namba nitulilage, ibuje kwa nini? Ikuginiage ng'ombe afa imwe jikukondaga tu. Yukwelekeza iformula ya kujita gine? Ya kujiginia ng'ombe. Ya ng'wa chai, Hamkusi. Ile kwanza, isho ng'wa Nchomoko muna Kayenze. Naleka nshughulikia. Nchomoko, leo nakumalizana naye.